Tá féile dar bhainneam an focail beá ar siúl a léir bhála Leitir Ceanainn faoi láthair. Féile a dhéanann ceiliúradh ar hangar ar chultúr agus ar éideacht na gaeilge. An sprochatágan leis an éile seo an focail beá ná an ghaeilge chur lear an éanaí, déis a thuirt do Rinneadh drág agus éasta, filiart, scéiliúradh, álín, ceol, blaise de achan rud a bheith acu tar bhain na gaeilge. Agus bíon imartaí agan de hailí go réalta cibéirbí ag seo déis speisialta dúin iad a thuirt le chéile, bí muid ag súil le tógáil ar an éile seo am achan seo. Agriú le tealaí in ngéalscoil ann de saharn agus go leor imeachtaí ar siúl do dhaoine ága. Mar chuid den lániu dóla muid faoi scéalta Rinneadh agus dóla muid faoina gcultúr sa ceardlan scéalteachta. Bhí seo maiid mar bí muid ábalta bólam faoi na sean scéalta Rinneadh agus bhain mé anseo as. Tá méid bunt sult as an lá inniu agus dóla mé cén dóid le chuirsaí bacanaí a chur le chéile. Tá méid bunt sult as an lá agus tá rud is fearr na caidin ealaína bhí lá ar dóid agam. Bhí an réile Clár4 a ngá cúine dá Leitir Ceanainn I rí imeachtaí éagsúla, rud a léiríonn an spéisiúthe ag múintear na héite sa teanga agus a chultúr. Tá an focail beá I gcáil ó neart go neart mar éile ag fuas beaine in é beaine, seo é an tríthú bheaine ar reachtal agus tá múintear an phobal éagsúla an bheainte thugann cheana féin. Hanna Nuacht Cúla4, Leitir Ceanainn.